Yo, what's up, Mr. Boxing? It's Thursday. It's Thursday. And I'm so excited. So early pala, we're already doing recording. It's 4 a.m. pala didi. We're gonna do this recording right now. I'm so excited for today's video. Yeah. And anyway, by the way, we're gonna be moving the Soul Vibe. So, Soul Vibe usually from Thursday. We're gonna replace it with Throwback Thursday. Yeah. And soul and love songs and all those stuff, we're gonna move it to Saturdays and Sundays. Yep. Throwback para pag-connect it roots. Just feel the same, you know, same vibe like you were younger and dati pa inspired ka. Some nostalgia. An mga nag-agi nga panahon, syempre, of course. Paying tribute to the artist in the passing time. By the way, diri la kita puro rap, okay? I just want to let everyone know, as long as Waray, we're gonna play it. As long as pumasar that standards, let's go. Let's play that shit. And anyway, para ini hit ngatanan, diri ini para la it mga rapper, by the way. So, just so happen, damo la talaga it mga rap nga Waray. So, amo ito nga, mas damo ito na-play nga Waray. But we've been reaching out to other artists and we've been receiving some feedbacks as well. So, allowed us to play some of their musics. So, just stay tuned. We're gonna have a lot of people. We got Biscuits. We have Mad Clown, kun tugutan kita. Greenpeace, kun tugutan kita. So, yeah. So we encourage it mga artists dida to create your own music. Yeah, we've created this platform to do this, to raise the standards, to give you some, you know, some foothold, spotlights for you. This is what this project is for. Anyway, before that, let's start our day. Let's mix some flavors. And yeah, tikang ita tadi. I'm pretty sure you know this. So, let's play the first song. Surprise! Yeah. Deuce. Yeah. Yo, basta upod ko ikaw, kay akon gintitigam na, na nimo kahusay, maaram ka ba natikang han makilala ka, nawara na ka malakat, nakapagpabago sanglit duro tak pasalamat ha Ginoo kay bagat Ginoo kay ito perpekto na padi sa paghigugmaay, ngan hira gud lakay, ikaw ngan ako, lagi ako tumalagas ngan maupaw ako, natutunaw ako, nabaga hit kandila, kaatubang ka takdila, kay naatras ngan takdila, karuyag nga umabot an takna nga ako kay mabaraka, nadiri gud ako na ha akon kay mawaraka, kay baga ko tamsi na gintanggalan it pako, nga hin baga it busli nga gintanggalan it sako, sugad ka kaimportante ha ak, bagat diamante ngan ha imo gud la ako magigin malipayon, waray na gud iba. Ikaw na iton akon ginhihigugma. Waray na gud iba nga diha kasingkasing ko, kay nag-uusa ka gud la. Waray na gud iba. Diri ako tipo lalaki na maaro it imo number, tapos babayaan ka pagkatapos mag-server. Diri ko ikaw tatratuhon na baga pervert, 'cause I love you so much and I would never hurt you. Imo smile is so sweet, bagat Ferrero. Ako ay patay na patay like Eddie Guerrero. Di ka maabat ha akon hin pasakit, bisla paglati. Seryoso ko, wa im taklanat kay diri la guti. Diri ka pa ba kontento nak mga sakripisyo? Akon kawit misyo, kun upod ka marisyo. Ikaw la it akon bisyo, di mahimo hin issue. Para ka magtuok sa wiklabog nga tin tissue. Napaluron kin kahusay sanglit pirmi ak piraw. Baga ka keyboard kay type na type ko gud ikaw. Laan anghel nga nakit-an ko nga niya tuna. Baga ka food trip, adi ka pirmi tak hunahuna, waray na gud iba. Ikaw na iton akon ginhihigugma. Waray na gud iba nga diha kasingkasing ko, kay nag-uusa ka gud la. Waray na gud iba. Ikaw gud la. Ikaw gud la, ikaw gud la, ikaw la, ikaw la. usa ka la nga diri kasingkasing nakon, nga diri ko makakaya na mawawara ka ha akon, kay waray na gud iba. Ikaw na iton akon hinihigugma. Waray na gud iba nga diha kasingkasing ko, kay nag-usa ka gud la. Waray na gud iba, kay ikaw na iton akon hinihigugma. Waray na gud iba nga diha kasingkasing ko, kay nag-usa ka gud la. Waray na gud iba. Oh, see? Didn't make you feel nostalgic? Ganado daw, ano? Nanunumdom ka pa, ano? Barbata ka pa ini. Nanumdom pa kamo ini. Waray na Gud Iba by Exodus. High school pa kini, pakabati ko. Replay ini permi ha computeran. Didto namon gintitinambayan. Just reminds you of the good old days, right? And adi pa mga music from La Familia. Back then, they dominated the scene. An Waray rap world. Tax City was pushing the movement. Hira talaga an dominating back then. Hira nag-trigger an mga bag-o nga generations yana nag-inspire. Bisan na kami, bisan pa nga artist nga adi didi. Ngatanan nga natrabaho dinhi ha Experiment, from our editors, narrators, director, and all those shit. Everyone was, we know all of this. Yeah. Amo ngani nga ginbilin nam, kun waray hira umagi ini, di kita actually, probably, di kita na-inspire mag-move or siguro nag-iiha pa bag-o na-push an Waray-Waray nga rap. So, kudos sa iyo. Kudos sa iyo. Salute to the legacy. Kun waray umagi ini, waray magpu-push an mga bata pa nga yana nga panahon, mga rapper na hira. So, respect to you guys. Well, ayos ini nga kanta. Very hype ini nga masunod. Actually, very hype ak hini nabati kan una ini ha radyo. So, adi it at next song, Salisi. Bro, kumusta na? Okay la gihap, pare. Uy, hin-o it imo upod? Ngayon, akon uyab hi Portia. Portia, hi Sayok. Hi. Hello. Pare, ewan na ya, may papaliton la ako. Okay, pare, waray problema. Uy, ano it im number? Ha? La Familia Session, anunsyo para han mga Taclobanon. Adi na sa dalakitan nagsasagdon, nga didi ka higde, didi ka kapde, didi ka kadaduwe. Ngan dedicated ini to all the Suot bound. Naman, southbound. Ay, okay, southbound ngay-an, sorry. Yo, Lelo, banate. Kita pa ginaya mga misay, bisan imo sangkay, may gud gihapon sungay, pagkaon na harawon, basta waray agaron, sugad hin uyab malipat ka la pag-aagawon, salit ayaw pagtapod pa kay sangkay, ikaw pagbantay, pangin an uyab ha misay makigminulay, ayaw gud pagbuhi kay malaksit salisi, mawawara it chika ha usa mo la ka ligaw. Igmati ikaw, ha pagpakilala, tindi ka gud kay ayaw. Iguro harani amon nga kay nagalawgaw. Di ka la nasabot niyan it im uyab matatangkaw. Pare, indi ka hirote, di bangin di ka nasabot, may da na salisi. Lagi-lagi pare, indi ka hirote, tumagya ka la ngani sigurado salisi. Ay, age! Sa may paglakat, bangin ka malipat, ayaw na paghulat na iya madagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin di mo na mabawi, kay hiya maglilibay ha iba. Sa may paglakat, bangin ka malipat, ayaw na paghulat na iya madagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin mo na mabawi, kay hiya maglilibay ha iba. Sige ka, okay, maupay ka, bangin ito. buga. Labi na kay malaom-laom ito niya tsuba. Kon maagawan ka ngan bangin magtinuok ka. Kay naunahan ka gud la han mga suhot ba. Salit ayaw it ig-inupod kon diri ka gud kampante. Kon gusto nimo kandaduhi pa it iya pante. Panigurado la kay bangin ito masalisi. Mawawad-an kan uyab ba usa ko la ka ngisi. Again! Inin usa ka la ka sagdon. Dako na mga babayahin uyab bangin it pag-ugmon ngan iba it mag-angkon. Sanglit ko umidot it uyab na baga kahiton naghihilumlom. Pare, diri ka hirote, di bangin di ka nasabot kay dana salisi. Lagi-lagi pare, diri ka hirote, tumagya ka na ngani sigurado salisi. Ay, age! Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Sagdan ko la ha iyo mga kabugtoan. It baby girl niyo, pero tay kay damo gud it aswang. Nagkakalipip la, namimiling gud la hin tiyempo. Di ka maaram, bintichino, bona, chika nimo. Magbantay-bantay gud sa mga bad mamaw. Diri ka nasabot, chika ira ginihinaraw. Diri la na makausa, duwa, tulo, upat, lima, sige, das ada. Dalakit nun, ihi, eh. Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Bangin ka malipat. Ayaw na paghulat, may amatagit, di ba? Sagdan mo lang ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Maglilibay ha iba. Maglilibay ha iba. And okay, that's it for today. Salamat nga han mga nakasubaybay. Good news, damo na naka-line up nga mga artist. May mga bag-o nga artist nga na-reach out. So, dagdagan kita, expand kita a lot from the east side. That's Samar, from the west side. May-ada bag-o gihap in Leyte. Yeah, magtitikadako la kita, magtitikadako. Para at mga aspiring artist, go. Just submit your request. We're gonna feature it. Pagpasok it standards, we're gonna play it more. And so just check out the music. We have lots of music. And by the way, mga music links, we're posting it always. Natikadamo na kita, natikaupay na gihap. Ngan as usual, back kita han at mga shoutouts. Shoutouts sa tambayan ni Cheers, Snacky. Snacky, ada ha Bag-o nga Sikan. Tambayan namon actually, ada la titabok it Land Bank, dida Guiuan. Kanda Kid Sainty, Puloy, mga artist at Tac City, you know the drill, you know who you are. Damo nanduro nga mga artist. Shoutouts to Puloy, Pau Kulot, Dixie, Gigi Mac, Jiggy, La Familia, Rabanal, Piscats, ra Kuya Derek, ra Jasper, Polski, Abby, shoutout sa iyo. And yeah, shoutouts gihap kanda Gomes, Timata, good luck kay iyo, you know, supporting you. And yeah, Celestial Poets, mga taga California, mga taga iba nga lugar, Tanauan, Tolosa, Dagami, Burauen, everyone from the west side. Yeah. And we all shoutouts gihap didi ha east side, G-Town, mga artist dida, you know, sa Heradet P, Linax, Jamal, Kuya Kai, Migs, ngan mga new artist nga nafe-feature gihap. Ngan han mga bag-o nga mga nag-follow, nag-like, shoutout sa iyo. Ha Zack Surf House, Tugdon Board Riders, ha Llorente, ha ABCD Surf Camp, ha WAD, Mama Uklan, The Mob, Kinagits Channel, mga taga-Isla, Manicani, Munhon, kan Nil RTC, what's up, bro? Munhon in hira, ha Kasuguran, ha Islan Tubabao, Suluan, Victory, and all the towns in between, Tac City and G-Town, Mercedes, Salcedo, Quinapondan, Porlos, Balangi, Galawaan, Marabut, Basay, Santa Rita. Ngatanan nga agian nga video, shout out sa iyo ngatanan ngan salamat for always staying with us. And yeah, let's continue this movement. Let's keep hyping everyone up. And yeah, buwas ngahaw kita, didi la ngahaw ha Experiment Productions.